بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام ابن الملقن المصري رحمه الله تعالى في كتابه طبقات الأولياء، حيث انتهينا ووصلنا في الشخص الثالث عشر، أبو علي أحمد بن محمد الروذباري. ومن شعره, bân panèka dhâri syi'irra Abu Ali. Dhinèng syi'iran, تشاغلتم عني فكلي أفكر، لأنكم مني بما بي أخبر. فإن شئتم وصلي فذاك أريده، وإن شئتم هجري فذلك أوثر. فلست أرى إلا بحال يسركم، بذلك أزهو ما حييت وأفخر. تشاغلتم عني, ngarèpot pasèra ajunan, عني, jhâu dhâri ajunan masemma' majhâu dhâri abdhina. تشاغلتم عني بمعنى أعرض عني. Amingo. فكلي أفكر, maka dhinèng sakabbhiyânna abdhina, أفكر panèka mèkkèr pasèra kaulâ. Palèng mèkkèr pasèra kaulâ. لأنكم, karna saongghuna pasèra ajunan, مني, dhâri بما بي, kalabân bhârâng بي sè bâdâ è dhâlem abdhina, أخبر, panèka lebbi khabir, lebbi ngaonèngè. فإن شئتم, maka lamon kasokan pasèra ajunan, وصلي, dâ' ka anyambhung abdhina, فذلك أريده, maka dhinèng ka'dhissa' وصلي, أريد panèka akarep pasèra kaulâ, hu, dâ' ka ka'dhissa' èngghi وصلي. Manabi ajunan kasokan manarèma abdhina, asambhung dâ' ka abdhina, abdhina cè' terrona ka'dinto lakar. وإن شئتم هجري, bân lamon kasokan ajunan هجري dâ' anèngghâl abdhina, angondhurè abdhina, فذلك أوثر, maka dhinèng ka'dhissa' èngghi هجري, أوثر, maka adâ' pasèra abdhina. فلست أرى إلا بحال يسركم, maka tadâ' pasèra abdhina, أرى panèka èolatè abdhina, إلا بحال, angèng kalabân tèngka, يسر, sè mabhunga ponapa, حالكم, dâ' dhibi' kabbhi. Lafal hal nèka terkadang mudzakkar, terkadang muannas, walaupun nya'-bânnya'an nèka muannas. فبذلك أزهو ما حييت وأفخر, kalabân ka'dhissa' kondisi apapun abdhina coma terro èolatna bhunga dâ' ajunan. Senneng. أزهو, bangga pasèra abdhina, ما حييت, salaghi odi' pasèra abdhina, وأفخر, bân bangga pasèra abdhina. Ka'dinto akadhi sè èkessowaghi sareng Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Bâdâ waliyun min awliyaillah. Ka'dinto ternyata èberri' ilham sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa abâ' maso'a naraka. Èkabâlâ jhâ' maso'a naraka. Ta' protes. "Abdhina budhâ, ya. Ponapa'a saos kasokanna ajunan, abdhina budhâ, kèng narèma." "تشاغلتم عني فكلي أفكر، لأنكم مني بما بي أخبر، فإن شئتم وصلي فذاك أريد." Ajunan kasokan ka'dinto sè cè' katerrona. "وإن شئتم هجري فذلك أوثر." Ajunan kasokan anèngghâl dâ' abdhina, abdhina pagghun narèma ka'dinto. Dân kaulâ sè èkapèkkèr coma بحال يسركم. Terro alakona apa'a bhâi kondisi sè mabhunga, sè ridha dâ' ajunan. "بذلك أزهو ما حييت وأفخر." Odi' abdhina salama ka'dinto. Ka'dinto kebanggaan abdhina. Yakni kebanggaan sebagai budak, sebagai kabulâ, sebagai hamba. Nah, ka'dinto gitu. Berapa kali kaulâ bân panjhennengngan, 13 syakhs, 13 sosok dari wali-walina Allah, kabbhi ka'dinto sè palèng bânnya' è dâlem maqam mahabbah. Kabbhi ka'dinto itsar ridha Allah, itsar ridha Allah. ولأبي علي أخت زاهدة مشهورة، وهي والدة أحمد بن عطاء الروذباري الآتي ذكره. Bân panèka èkaandi' Abi Ali ukhtun dhinèng tarètan binè' zahidatun sè zuhud. Lambâ' pemahaman zuhud bâdâ duwâ' kita. Sè partama ka'dinto orèng la kala ta' nyèddhing sama sekali dâ' ka dhunnya, maksudnya ta' nyèddhing ka'dinto andi' dhunnya, kèng samalem ka'dinto ta' sampè' èobu, sedekah, sedekah, sedekah. Ta' masemma' dâ' ka dhunnya. Bânnè ta' ngakan. Sè nomer duwâ' ka'dinto, atèna èjâgâ ta' toman aghântong dâ' ka dhunnya. Wakilah nyangka. Masyhuratun sè masyhur, wa hiya bân dhinèng ka'dissa' èngghi ukhtuhu walidatu Ahmad ibni Atha Ar-Rudhabari. Panèka rèng seppo binè'na Ahmad bin Atha Ar-Rudhabari. Yani Ahmad bin Atha itu ponakanna Abu Ali, Ahmad bin Muhammad Ar-Rudhabari. Al-ati dzikruhu, sè bhâkal dâteng dzikruhu, ponapa sebbhudhâ ka'dissa' èngghi Ahmad bin Atha Ar-Rudhabari, termasuk waliyun kèya. Laha panèka èkaandi' ukhtuhu kalamun hasanun, dhinèng dhâbu pembicaraan kandhâ hasanun sè bhâghus. Haka anha akhuha. Acarèta anha tentang ka'dissa' ukhtuhu, akhuha pasèra tarètan lakè'na ka'dissa' èngghi ukhtuhu, yakni berarti Ahmad ibnu Ali. Nah, Abu Ali, bânnè Imam, Abu Ali. Faqala, maka adhâbu pasèra akhuha. Takallamat yauman fil muru'ah. Takallamtu yauman fil muru'ah. Akandhâ pasèra kaulâ yauman è dâlem sèttong arè fil muru'ah, è dâlem sèfat muru'ah. È dâlem sèfat ajâgâ abâ', ta' maèna abâ', ajâgâ kahormadhân abâ', bân samacemma. Akadhi sè èkakandhâ lambâ' muru'ah, yakni sèfat ajâgâ abâ' dâri kahormadhân abâ' dâri tapeleceran. Yang lambâ' ma yuzilul muru'ah, di antara parkara sè mèlang muru'ah neng zaman lambâ', ngakan nyambi ajhâlân. Nèka yuzilul muru'ah neng è zaman ka'dissa', zaman Imam Syafi'i. Faraja'tu ila ukhti, maka abâli pas kaulâ entar pasèra kaulâ ila ukhti dâ' tarètan binè' kaulâ. Fa akhbaratni bidzalik. Fa akhbaratni, maka ngabârraghi pasèra ukhti nè dâ' kaulâ bidzalika kalabân ka'dissa' muru'ah. Wa qalat, bân adhâbu pasèra èngghi ukhti atawa ukhtuhu nèka. Waqa'a fi nafsi annaha. Tomèba fi nafsi, è dâlem abâ' abdhina, annaha ponapa saongghuna muru'ah. Ma'allahi hafidha asrarahu. Asartana Allah hafidha ajâgâ orèng asrarahu dâ' ka bânnya' rahasia, bânnya'-bânnya' rahasiana Allah. Wal qiyam bân alaksana'aghi bima kalabân bhârâng yusilu sè madâpa' ma kadâ' sampèyan ilaihi dâ' ka Allah. Wal muru'ah ma'al khalqi. Annaha ma'allahi, bânnè. Waqa'a fi nafsi annaha saongghuna muru'ah ma'allah asartana Allah hifdhu asrarihi, panèka ajâgâ bânnya'-bânnya' rahasiana Allah. Wal qiyamu bân alaksana'aghi bima kalabân bhârâng yusilu ka sè madâpa' ma kadâ' sampèyan ilaihi dâ' ka Allah. Dhâddhi mon muru'ah ka Allah, ajâgâ napa sè pakon, sè parlo èjâgâ, alaksana'aghi parkara sè bisa madâpa' dâ' Allah. Wal muru'atu bân dhinèng muru'ah ma'al khalqi asartana makhluk. Asy-syafaqatu alaihim panèka bellas alaihim ka makhluk. Wal ihtimalu anhum bân anarèma anangghung anhum dâri kabbhi makhluk. Napa ihtimal anhum itu èsakè'è, èkopèng, udah remma narèma, ta' pegghel. Wa ru'yatu fadlihim alaika bân ngolatè kautamaanna èngghi makhluk alaika ngongkolè ngatè sampèyan. Bahwa fulan si fulan yang lambâ' termasuk min sifatil auliya, ka'dinto ta' toman aromasa abâ' lebbiyan ètèmbhâng orèng laèn. Bi musyahadati nuqsanika kalabân ngolatè kakoranganna sampèyan. Dhâddhi mereka lebih bagus engko' bânnya' dâ' iyâ bânnya' Allah. Fastahsantu dzalika minha, maka amitong bagus pasèra kaulâ dzalika dâ' ka èstadhâbu minha dâri kassa ukhti. Nèka kalamun hasanun, èpon dâri tarètanna bâdâ muru'ah ma'allah, bâdâ muru'ah ma'al khalqi. Qultu, yakni Imam Ibnul Mulaqqin. Wa Ahmadu hadza, bân dhinèng Ahmad panèka, Ahmad, huwa panèka dhinèng Ahmad, Abu Abdillah panèka Abu Abdillah. Syaikhus Syami panèka ghuruna Syam fi waqti neng è bâktona èngghi Ahmad ibnu Atha Ar-Rudabari nèka. Panakan. Mata sèdhâ pasèra Ahmad bi Sur neng è Sur. Sur ka'dinto padâ bân dhi' bâreng. Sur atau Saur. Padâ bâi koca' As-Suri atau As-Sauri. Sanad tadi, candhi' bâri' bâdâ perbedaan, As-Sur ka'dinto bâdâ sè ngoca'aghi samangkèn bâdâ neng dataran Iran, bâdâ sè dhâbuwâghi neng dataran Irak. Sanata tis'in wa sittin wa thalathimi'atin, è taon 369. Wa min kalamihi, bân panèka satengnga dâri dhâbuna Abu Ali, at-tasawwufu dhinèng tasawuf. Yanfi panèka matadâ' tasawuf an sahibihi dâri sè ngaandi' tasawuf, al-bukhla dâ' ka kacerrè'an. Wa kutubul hadits, bân dhinèng bânnya'-bânnya' kètab hadis. Yanfi panèka maèlang ponapa kètab hadis, an sahibihi dâri sè andi' kèsa hadis, al-jahla dâ' kabudhuwân. Fa idza ijtama'a, maka nalèkana akompol ponapa kaduwâna tasawuf bân hadis, fi syakhsin, è dâlem sèttong orèng, fanahika bihi nablan, maka nyokobhâna ka dâ' sampèyan bihi kalabân kèsa syakhs, nablan dâ' ka ara-ara kacerdasanna, kapènterran. Orèng sè pènter menurut beliau ka'dinto, hadis menguasai, tasawuf menguasai. Sakabbhiyânna ulama tasawuf kon mesti menjelaskan. Orèng maca fikih malolo ka'dinto ta' kèra pernah cokop. Orèng maca hadis malolo ta' cokop. Dhâbuna Imam Junaid. Akadhi saka'dinto. Tasawuf ka'dinto islahun nafsi masalah. Dhâddhi bâdâ orèng alim nèka dhâddhi sombong. Dhâddhi sè bisa abâli ka'dinto ghi' pagghun dâ' remmana taqarrub dâ' ka ajunanna Allah kalabân ajar ilmu tasawuf. Sampèyan, bâdâ sèttong golongan, yakni golongan Islam sè adhâbuwâghi tandhâ dâ' ka tasawuf, kadhi orèng Wahabi. Ngapa ocan mereka suluk? Iyâ, ta' arapa nyamaè suluk. Sè penting islahul qalbi. Ta' maghellâ' dâ' ka orèng, akhlakka bagus bân lazim. Atau ilmu akhlak, terserah nyamaè. Sammi ma syi'ta. Wa khudh jauharahu. Nyamaè nga' napa bhâi, kita ta' la masyahata fil istilah. Kita tidak perlu bertengkar dalam masalah nama. Intina torè kelak. Tasawuf ka'dinto akhlak jân bhâghus, jân masemma' dâ' ajunanna Allah, mabeccè' atè, mabeccè' dâ' nafsu bân samacem. Jangan katakan bahwa orèng Wahabi nèka akhlakka bâ' jhubâ'. Bhunten, bâdâ sè jhubâ', bâdâ sè enten. Manabi mereka ajhâr suluk. Iyâ, bâdâ orèng kita ka'dinto akhlakka nèka lo' teppa'. Atau tasawuf ka'dinto ta' teppa'. Walaupun èkoca'aghi engko' pembela sufi, golongan sufi bân samacem. Bhunten, kita melihat jauharnya, isinya. Wa ansyada li nafsihi, bân anasyid pasèra ka'dissa' èngghi Abu Ali li nafsihi, untuk abang èngghi Abu Ali. Fama malla saqiha wa ma malla syaribu. Tiru ala jismin nurun daw'uhu yukhtiful qalba yaqulu bi lafdhin yakhdilu sabba hasnuhu. Tajawazta ya mashkhufu fi halikal hubba fa sukruka min lahzi wal wajdu kulluhu. Al wajdu nèka sampè' ngarèng kèna, wa sahuka min lafdhi yubihu laka syurba. Qalba, hubba, lubba, al-lubba'at. Wallahu ta'ala a'lam.